Prynawn da. I'm Claire Morgan, Strategic Morgan Director. dwi, a cyfrwyddwr strategol Estyn, a throeso cynnes iawn i bawb i sesiwn byw arall gan Estyn. Felly mae ffocws heddi yn wneud â pwnc pwysig o bontio a hefyd cynnydd disgyblion. Ond hyn dechrau, os hoffech chi edrych ar y webinar yma, yn y Cymraeg, gwasgwch môr, yna language and speech, a wedyn dewiswch eich iaith gan gynnwys Cymraeg wedyn ni. Felly, diolch o galon am ymuno gyda ni pnawn yma, ac yn y sesiwn yma byddwch chi'n clywed gan Andrew Thorne, arolygydd, a fe'n nath wneud yr adroddiad diweddara ar bontio a chynnydd, a fe nath edrych ar pa mor dda oedd ysgolion gweithio gyda'i gilydd i gefnogi disgyblion wrth i nhw fynd o'r ysgol gynradd i'r ysgol uwchradd. A fe ni'n glywni rynodau byr o'r hyn a ganfyddwyd, a hefyd fe welwch chi yn y swigen holi ag ateb, ychydig o bethau wedi cael ei sgwennu fyna. Mae'n bleser hefyd gen i glywed gan Perry Ellis, sydd yn bennaeth a hefyd pennaeth ysgol Gynradd Llywelyn yn Rhyl, felly doi ysgol yna Rhyl, ysgolion sy'n gweithio mewn clwstwr sydd yn cefnogi disgyblion i wneud cynnydd parhaid wrth nhw symud o flwyddyn 6 i flwyddyn 7. Felly llawer o ddiolch i Ceri a Nathan am ymuno gyda ni pnawn yma, a gen i wir edrych ymlaen at glywed mwy gynnwch chi ynglyn â'ch gwaith. Felly os ydych chi gwestiynau wrth i ni fynd drwy hwn, plis byddwch cystal a cyflwyno nhw yn y swigen holi ag ateb, a fedrwn ni'n gorau glas i'w hynteb nhw. Felly, beth am ddechrau? A fe na drosglwyddo rywun nawr i Andrew fydd yn rhannu'r grynodeb o'n brif negeseuon o'r brif adroddiad. Diolch, Andrew. Diolch, Claire. A newyddion da pawb, mae'n hyfryd i fod gyda chi yma heddi, a dros y 5 munud nesaf byddai'n amlinellu rhai o'r prif bwyntiau yn y cyflwyniad yma, ond fe fyddai hefyd yn eich annog chi i edrych ar adroddiad mwyn cael mwy o fewnolog i hwn. Felly ffocws yr arolygiad yma oedd i ystyried yr ystod eang o arferion oedd yn wneud â Pontio plant o'r cynradd i'r uwchradd. Nath ni werthuso'r arferion gyda pethau fel sut oedd pobl yn rhannu gwybodaeth, ond y prif ffocws oedd i ystyried pa mor dda mae ysgolion gweithio gyda'i gilydd i sicrhau bod gwybodaeth a sgiliau disgyblion a dealltwriaeth nhw yn parhau i ddatblygu'n effeithiol wrth nhw bontio o'r ysgolion cynradd i'r uwchradd. Nawr, o fewn hynny, nath ni ystyried natur cwricwla yr ysgolion cynradd i'r uwchradd, sut nhw'n gweithio gyda'i gilydd i sicrhau bod y cwricwla hynny yn cefnogi dysgu systematig. Ond hefyd nath ni ystyried sut fydde y cwricwla yn datblygu a pha mor dda oedd ysgolion cynradd i'r uwchradd yn ystyried y dysgu a hefyd yr addysgu i helpu disgyblion i barhau i ddysgu. Felly mae'r ddau beth yna wrth gwrs yn anfodol i sicrhau bod cynnydd y disgybl ddim yn arafu neu'n disgyn wrth nhw symud. Felly, sleid nesaf. Diolch. Felly, gyda'i gilydd, gyda'r dystiolaeth, nathon ni werthuso'r dystiolaeth yma a hefyd ar y gwaith a wnaed yn ysgolion cynradd a'r uwchradd dros y blynyddoedd diwethaf. Ac fe nathon ni gynllunio ymweliadau gyda'r ysgolion mwyn galluogi ni i gael mwy o dystiolaeth wyneb yn wyneb. A wedyn ni nathon ni roi'n holl gamwyddiadau ni gyda'i gilydd. A felly nathon ni ymweld ag ysgol uwchradd a gyna un neu falle ddoi ysgolion cynradd oeddwn ni bwydo nhw. Yna fwy o achosion 2. Ac felly, wrth wneud hyn, fe nath y ganiatáu ni sgwrsio gyda arweinwyr yn yr ysgolion cynradd a uwchradd a'r athrawon, a hefyd yn bwysig nawr, i sgwrsio gyda disgyblion ym mlynyddoedd 6, 7 ac 8, a gwrando eu profiadau nhw. Nath yr holl ysgolion nath ni ymgysylltu nhw yn fwy'n glanhaolion. Diolchgar iawn am y gwaith yma a'i help nhw a'r rhongwarthau'n helpu ni hefyd. Felly roi syniad i chi o'n canfyddiadau. Mae'r dystiolaeth nathon ni gasglu
ynglyn â threfniadau anwytho sefydlu ar y cyfan wedi gweld bod ysgolion yn cefnogi lles disgyblion wrth nhw setlo mewn, a fe wnawn ni glywed am rhai o'r arferion hynny gan ein cyflwynwyr ni'n hwyrach. Hefyd, mae'r ffordd oedd y clystyrau o ysgolion yn ystyried Pontio disgyblion gydag anghenion dysgu ychwanegol hefyd yn gryf iawn, a'r ffordd oedd ysgolion yn rhannu gwybodaeth ac yn rhoi arferion mewn lle fel ymweliadau unigol o fydd mawr i disgyblion hynny fedru symud o flwyddyn 6 i 7. Da ni wedi amlinellu sawl arfer cadarnhaol iawn yn adroddiad. Nawr, ble oedd pethau ychydig llai cadarnhaol? Wel, mi oedd hwn yn ymwneud â arferion oedd yn cefnogi y gallu i ddisgybl barhau i ddysgu yn systematig wrth Pontio. A bryd nathon ni ddod o hyd i hyn, mae'n sawl achos doedd e ddim digon cryf i helpu cefnogi datblygiad continwwm o ddysgu ar gyfer pob disgybl, sy'n sicrhau bod nhw'n gwneud y cynnydd systematig a pharhaus hwn. Felly, sy'n rhoi enghraifft i chi. Fe welwn ni glysterau oedd yn gweithio'n glir iawn i mapio allan wybodaeth y sgiliau phrofiad, a fe wnaethon ni ddechrau gweld hyn yn cael ei ddatblygu a gweld pa wybodaeth y sgiliau hoffwn nhw weld yn cael ei dysgu erbyn diwedd ysgol gynradd. Ond hyd yn oed pan oedd rheina mewn lle, roedd athrawon ddim wastad yn defnyddio'n ddigon da, ac felly o ganlyniad, bydde disgyblion ym mlwyddyn 7 ddim yn adeiladu ar yr hyn a wnaed yn yr ysgolion cynradd. O ran y dysgu, yn y nifer mwyaf o glysterau, mi oedd arweinwyr ysgol wedi deall beth oedd pwysigrwydd ylunio yr arferion a'r addysgeg yn ysgolion cynradd. Felly, er enghraifft, oedd y ffordd nathon nhw ddatblygu y sgiliau metawybyddol. Ond hynny, mi oedd ysgolion ar y camau cyntaf o ystyried sut i wneud hynny yn ymarferol. Ar ôl adnabod arferion prif a yna, ddaethon ni adael argymhellion iddyn nhw, a mae'n rhai yna hefyd gyfer Llywodraeth Cymru, rhai ar gyfer awdurdodau lleol a rhai ar gyfer ysgolion, a gallwch weld hyn yn rododiad. Ond mi o'n i hefyd yn credu bod yn bwysig iawn i roi rhywbeth fydde'n helpu ysgolion ar eu taith cwricwlwm nhw a'i gefnogi'r gwaith hwnnw. Felly'r hyn nathon ni oedd rhoi 2 atodiad ar ddiwedd yr adroddiad. Yn atodiad 1, fe nathon ni rhoi set o gwestiynau gyda'i gilydd ar gyfer ysgolion unigol neu'n well byth clysterau o ysgolion a gallen nhw ddefnyddio ar gyfer myfyrio ac edrych ar eu hunangwerthuso. A i helpu rhoi ffocws ar eu llwybr taith nhw i fabwysiadu arferion fydde'n helpu disgyblion Pontio. A mi oedd yna rhai gwestiynau wedi rhoi yn yr atodiad hynny sydd ar y sgrin nawr. Hefyd gwneud atodiad 2, fe ni wedi cymryd nodweddion arferion da effeithiol a gwneud tudalen o infograffig, un tudalen fydde'n helpu ysgolion gyda gosod cyfeiriad strategol cadarnhaol a gefnogi'r gwaith drwy ddangos iddyn nhw beth sy'n gweithio'n dda pan mae Pontio'n effeithiol. Felly ni'n gobeithio bydd y 2 atodiad hynny yn effeithiol iawn ar gyfer ysgolion. I ni'n cydnabod, wrth gwrs, yng Nghymru, mae'r nifer rheolaeth o ysgolion cynradd ac uwchradd mewn adeiladau gwahanol a chyfleoedd gwahanol. Fodd bynnag, yn sôn am un continwwm dysgu o 3 i 16, ac felly mae'n cynnig i ni yng Nghymru cyfle gwirioneddol i roi am ddysgu systematig a pharhaus drwy gydol i holl amser nhw'n ysgol. Ni wir yn rhan i edrych ar y gwaith hwnnw i sicrhau bod dysgu plant ar draws y Pontio yn parhau i fod yn effeithiol. Diolch, Claire. Diolch, Andrew. Diolch am y crynodeb o'r adroddiad, ond gai atgoffa pawb bod yn y sgrin fyna, yn y swigen holi ag ateb, bod na ddwlenni fyna mwyn i chi weld y manylion llawer mwy ynglyn â'r adroddiad. A pidwch anghofio chwaith i ofyn cwestiynau. Rhowch nhw mewn yn y swigen hwnnw cwestiwn ag ateb, a fe wnawn ni fonitro hwn yn barhaus drwy'r prynhawn. Felly nawr na i drosglwyd yr awennau i Ceri a Nathan am ran gyntaf y cyflwyniad. Diolch yn fawr i chi. Diolch, Claire, a diolch, Andrew. Mae'n dechrau gyda'r bach o gefndir, fi'n credu, ynglyn â'r pwlltwr.
Felly, yn y rhyl, mae yna 5 ysgol uwchradd, un cynradd, uwchradd. Felly 5 cynradd, un uwchradd, a mae yn ardal ddifreintiedig iawn, gyda lot o ddisgyblion yn cael prifysgolion ddim. Ac felly, mae'r ysgolion wedi gorfod goresgyn rhwystrau tuag at ysgol. Fel gwrthwyr, wedi edrych ar ymagweddau i helpu staff, fel chynnydd, Pontio, ysgolion sy'n wyboddus ynglyn â thrawma, rheoli ymddygiad, a gweithio gyda'n gilydd, rwy'n cael y gorau ar gyfer y ddysgwyr ni. Gweithio'n dda iawn gyda'n gilydd, gyda arweiniad strategol clir gan ysgolion i sicrhau bod pawb yn cysylltu â'i gilydd o ran meddwl. Am lot o beth rydyn ni'n meddwl amdano heddi, yn beth sydd wedi digwydd dros gyfnod o amser. Oedd hoffwn i weid diolch i'r staff yr holl ysgolion sydd wedi gweithio ar y prosiectau hyn dros gyfnod o amser. A hoffwn i diolch iddyn nhw hefyd am yr ymrwymiad mawr nhw wedi rhoi. Felly, y sleid nesaf, gwelwch yn dda. Felly, fel clwstwr, un o'r pethau cyntaf welon ni fan hyn o datblygu sgiliau digidol. A mae weithiau wedi gweithio gyda'i gilydd i gefnogi Pontio'r sgiliau digidol yma o flwyddyn 6 i 7, a hefyd yn sicrhau bod y cynnydd yma ni'n parhaus wrth fynd i'r blynyddoedd hyn. Roedd yna bwyslais yma ar ddysgu ac addysgu fel bydde disgyblion yn symud i flwyddyn 7 yn sicrhau bod nhw wedi profi'r un profiadau drwy roi citiau iddyn nhw, a bod felly y sgiliau i gyd rhywun peth pan fydden nhw'n mynd i'r ysgol uwchradd. Gweithio gyda'i gilydd, nathon nhw gefnogi adnoddau fydden cefnogi llinynau dysgu ar gyfer DCF. Mae'r clwstwr yn gweithio gyda'i gilydd i sicrhau bod ysgolion cynradd yn dilyn a unwaith yn cyrraedd flwyddyn 7. A wrth gwrs, hyn yn arwain bob hanner tymor i helpu gyda anghenion fforddiant cyffredin a tryfhau hynny, a gefnogi ysgolion unigol o fewn ardal DCF, trefnu heriau clwstwr gwahanol a chamau cynnydd yn mwyn i datblygu. Roedd yna bwyslais hefyd ar roi hyfforddiant i staff gan ddefnyddio meddalwedd a sgiliau datblygu, a wnaethon ni edrych yn fawr iawn ar ddefnyddio arfer neu offer gall pawb i cael mynediad iddyn nhw, yn enwedig offer fel Adobe Creative Cloud a datblygu'r sgiliau ar hynny. Wnaethon nhw hefyd gynnal arferion monitro cyfoedion tra'n dathlu llwyddiannau pob ysgol, ac oedd hwn yn arfer da. Sleid nesaf. Yn dilyn llwyddiant y grŵp yma, fe wnaeth y clwstwr hefyd edrych ar gyfleoedd eraill i weithio gyda'i gilydd a datblygu ymagwedd person. Wnaethon ni ddilyn ymagwedd tebyg yn y clwstwr oedd yn cwrdd bob hanner tymor i ddatblygu ymagweddau cyffredin a hefyd rhannu hynny. Felly wnaeth pob ysgol ddod yn ymwybodol o dulliau dysgu ac fe wnaeth addysgu a dysgu'r disgyblion wella o'r herwydd. Ac felly drwy'r awdurdod lleol wnaeth ddefnyddiwyd cynlluniau tebyg mwyn sicrhau bod yr ymagwedd yn debyg. A'r cam nesaf ar hwn yw i edrych ar ymagweddau ddefnyddiwyd a mapio allan y cynnydd i'n sicrhau fod e'n gyson. Ffordd arall edrych yn hwn oedd datblygu sgiliau a metrowybyddiaeth annibynnol y disgyblion. Gweithio gyda'i gilydd i ddatblygu sgiliau dysgu annibynnol y disgyblion, yn enwedig yn y cynradd, cyn symud mlaen i sgiliau dysgu yn annibynnol yn ysgol uwchradd a metrowybyddiaeth. Mae hwn wedi seilio ar wydnwch y disgyblion hefyd, a sgiliau, a felly galluogi'r disgyblion i ddysgu ar draws y pwyntiau Pontio ac adeiladu ar y seiliau maen nhw wedi cael. Nawn ni stopio fan hyn am rai cwestiynau. Diolch Nathan, oedd hwnna'n hynod o ddiddorol, a yn siŵr bod yna lawer iawn o cwestiynau yn dod drwy o'r sgrin fan hyn. Ond i jyst yn gofyn, mae'n cwestiwn os o'r gwaith i chi fod yn neud fan hyn, a byddai modd i chi weid ychydig bach yn fwy allan ni am effaith y gwaith yma ar ddysgu y disgyblion a sgiliau nhw.
Wel, ni wedi gweld real cynnydd mewn sgiliau dysgu. Mae'n hollol ni hefyd, mae'n sgiliau addysgu o'r athrawon hefyd. Maen nhw wedi edrych at ddalwedd newydd, a rhoi'r sgiliau hyn ar waith ar draws y cwricwlwm yn ei cyd-destun. Chi'n sgwrsio gyda'r ysgolion lawr mwy o derys ynglyn â thrafod beth yw'n drwy'r dysgu, a hefyd mae'r sgiliau hyn wedi cael eu dysgu o'r ysgol Gynradd lan i Uwchradd. Diolch. Wy'n siŵr mae wedi helpu ni neithio. Yn sicr mae wedi helpu ni i adnabod ar flwyddyn straith mynediad i fwynhau pa sgiliau oedd yn gyffredin a rhai i datblygu, a wedi helpu ni gael ymagwedd gwybyddol wrth wneud hyn, a lle oedd yn arweinydd ni yn gallu cynnig hyfforddiant i staff a datblygu y sgiliau dystiolaeth ni ar draws y meysydd o brofiad a dysgu, a fe wnaeth hyn yn ein proses taith dysgu hefyd, lle fi monitro cyfoedion o'r sgiliau DCF ni. Diolch y ddau chi. Allai weld Andrew, mae fel sefyll ar biged draen eisiau gofyn cwestiwn arall. Ti'n fyd ar hyn o bryd, Andrew? Diolch. Ti'n gwneud lot gyda'n gilydd fel clwstwr. Oes da unrhyw effaith mwy eang ti'n cael ar hyn? Yn sicr bod yr athrawon sicr yn fwy gatio gyda ni dealltwriaeth nhw cynnydd ac gilydd blaenorol a gafodd ei dysgu. O'n i'n sgwrsio gyda pennaeth un o'r pellterau, a o'n nhw'n teimlo lawer mwy o dders, mynd am gwybod hyn sy'n cael ei dysgu blaenorol fel ymgysylltu i'r ysgoliau hyn. Felly, mae'n gynlluniau eraill i ddatblygu hyn ymhellach. Mae'n dechrau gwaith nhw hefyd. Do, ni eisiau ti cael ei cyfarfod cwrs cyntaf ar ni, lle cafwyd pob athro gan gynnwys athrawon blwyddyn 6 yn edrych ar cynnydd, a fe wnaeth hynna lle mae ysgrifennu a mannau cychwyn trafodwnaeth. Mae hyn wedi'n helpu ni i adnabod ymagwedd y cyffredin a chynnydd cyffredin yn edrych ar draws y clwstwr, sut i ni'n rhoi adborth i ddisgyblion a pa beth yw gwir adborth, a hefyd mae gen i ryw ddri sesiwn wedi trefnu eisoes fel clwstwr yn ymwneud â athrawon blwyddyn 6 o Saturdays fel meysydd eraill ddysgu a phrofiad. Wel, diolch yn fawr i chi. Mae'n siŵr amser da nawr i symud blaen i'r ail ran y cyflwyniad a chlywed mwy am y trefniadau Pontio, falle mwy am i ble mae'r clwstwr yma'n mynd nesaf. Wel, mewn gwirionedd, ar ôl y pandemig, pan fuon ni'n ail gyflwyno Pontio wyneb yn wyneb eto a trefniadau hynny, wnaethon ni'n gwneud lot o'n gynhongi gyda ysgolion oedd yn fwy dynnu o'r sector cynradd, yn ogystal â arolygon llais y disgybl. Ar ôl ganlyniad i hynny, ni wedi ymestyn ein ddyddiau Pontio i ddal wythnos Pontio nawr. Mae'n dechrau ar y prynhawn llun, lle mae disgyblion yn ymuno gyda ni, gyda staff o'r ysgolion cynradd, sy'n yn bwyd ni, a wedyn mae'n rhyfedd yn ymwneud bod disgyblion sy'n ymuno gyda ni o tu allan i trwsgwrs sy'n bwyd o. Wedyn, bydd y disgyblion yn dilyn hynny ar brynhawn llun, a wedyn mae rhyw dri diwrnod llawn, lle mae trosglwyddiad y Pontio a noson rhieni ar y nos Iau. Felly mae'r wythnos gyfan wedi cael ei sgleilio a o amgylch yr achos nathon ni gasglu at ei gilydd dysgu ynghyd o disgyblion a hefyd o'r ysgolion cynradd yn y clwstwr. Felly mae wedi bod yn sicr wrth i roi arwain gan ddisgyblion i weld sut mae'r wythnos ni'n cael ei arwain. Mae'r disgyblion yn aros yn dosbarthiadau cynradd yn y prynhawn hwnnw o'r bore cyntaf. Wedyn ar y pwynt hwnnw, maen nhw'n symud mewn i 4 grŵp. A mae hwn wir yn i galluogi nhw i gael y cyfle i adnabod i blwyddyn nhw cyn bod nhw'n ymuno mewn mis Medi. Yn ystod yr wythnos, mae'r disgyblion yn cymryd rhan mewn nifer o steffynnau,
Ac eto, mae'r rhain wedi cael eu harwain gan yr hyn mae ddisgyblion wedi gweud wrthyn ni. Felly, mae hwnna yn cynnwys sesiwn holiad ateb, celfod drythol, i galluogi ni i wybod beth yw eu cynefin nhw, sesiwn i alluogi nhw i ddarllen am sefnen, fel bod nhw'n gwybod ac yn ymddengys sut i ddarllen nhw'n mis Medi. Bydd lot o cyfnodau hyn yn bethau nad sy'n gyfarwydd iddyn nhw, fel codau gwersi, bibliotheken staff, beth sy'n mynd mlaen ystod dydd, a hefyd y galluogi nhw i rannu profil intigrannus, i rannu gyda'r staff, a hefyd yn datblygu ar gyfer y dosbarth sy'n gyfeirio staff pan o'r blynyddoedd yn dod mewn mis Medi, a hefyd mae'r wythnos yn ymwneud â nifer o bynciau a gwersi penodol sy'n cael ei dysgu gan y benaethiaid o'r adran. A hefyd, ni'n gweld yn cael hyn i fod yn gweithio fel wrth gwrs, wersi metrolybyddiaeth sy'n cymryd lle yr wythnos honno. Ac er enghraifft, hynny, os ni ganolbwyntio ar newid agweddau o wynesu i wy'n gallu, a adladu gwydnwch, a hefyd ysgrifennu, yna ddim yn dod i fod yn ddysgwr effeithiol. A felly, ni eisiau cael matolgaeth y sawl clwstwr, mae hwnna wedi cefnogi ni yn sicrhau bod ysgolion jyst i ddefnyddio iawn gyfarwydd yn y cyd-destun cywir. A mae diwrnod olaf wedi ni yn sôn am holl ysgolion yn y traeth am bore i wneud gweithgareddau adeiladu tîm, ac yn y prynhawn ni'n dathlu gyda'r gilydd mewn gwasanaeth. A trwy'r gyfer wythnos, mae ysgolion yn cael ysgrifennu am ymddygiad parhad, bydd yn adlewyrchu yn gweledigaeth ni fel ysgol, a sydd wedi cysylltu gyda ein 4 nod craidd, ac i ni wedi myfyrio'r wythnos ac yn rhoi cydnabyddiaeth gadarnhaol i plant. A wedyn mae blynyddoedd blwyddyn 6 pan nhw'n gadael yn cael eu gwahodd nôl i fynychu ysgol haf am 2 wythnos cynt archwilio. Felly mae'r model Pontio wedi ffeilio ar gydweithrediad a gweithio'n agos gyda'r ysgolion dwstwr a hefyd gyda'r ysgolion unigol gyda'r ysgolion yn un o gynnu yn allan dwstwr. Mae dydyn broses sydd wedi ymgorffori'n dda iawn rhwng flwyddyn 6 a 7, mae hwnna wedi esblygu a datblygu fewn clwstwr dros y blynyddoedd diwethaf. Ac i ni nawr amserlennu cyfres o gyfarfodydd yn dechrau yma ac yn cyfarfod ar wahân gyda phob ysgol Gynradd, ar wahân o wersi a nawr, mae gen ni gyfarfod ar wahân gyda pob unigol allweddol o ysgolion Cynradd i drafod anghenion dysgu ychwanegol, plant sydd o dan ofal, gofalwyr ifanc, a anghenion meddygol ac unrhyw faterion diogelwch. A mae hwnna hefyd yn cael ei gysylltu gyda sawl dosbarth, ac bod yn ymwneud â lot o ymrwymiadau amser o'r dwstwr. Ni wedi ymrwymo yn wneud yn bosib, ond ni'n gallu gweld buddion hyn, mae'r lefel yma o gyfathrebu a chynllunio yn dod yn hermed llwyddiant ar gyfer y Pontio, a ffordd mor dda yma disgyblion yn fasgu ac yn setlo mynd pan mae'n ydyn ni'n un o'r peth yn wedi wneud, a sy'n ffynd dod yn llwyddiannus iawn, o sefydlu grŵp e-bost Pontio o'r mis Mawrth ymlaen, lle mae gwybod yn cael ei rannu gyda pawb, gan gynnwys rhieni, sydd ar fin ymuno gyda ni. A mae gyfathrebu sy'n agorchol gyda rhieni hefyd, sydd â unrhyw cwestiynau, a hefyd yn dilyn adborth, ni wedi cadw hwnna'n agored tan ddiwedd mis Medi, pan fyddwn nhw'n dechrau gyda ni ym mlwyddyn saith. Hyd at bod rhieni wedi dod yn ddigon o derys pan a chyfarwydd gyda'n systemau cyfathrebu ni sydd ar gael iddyn nhw. Mae gyda ni gyfarfodydd clwstwr bob tymor Pontio, a mae rhain wedi bod yn dda am datblygu systemau o trosglwyddo gwybodaeth a hefyd helpu wythnos Pontio yn cael ei redeg. A mae'n gyfle da, a wy'n cael ei pwynt yma na ni gymryd hwnnw'n gwestiynau. Wel, diolch yn fawr iawn, Ceri. Mae hwnna'n hynod o ddiddorol. Nathoch chi sôn am adborth gan rieni, a hefyd y disgyblion, a wy'n meddwl, oedd unrhyw adborth penodol gallech chi rannu gyda ni. A hefyd gweud ychydig bach wrthon ni ynglyn â pa wahaniaeth neu wahaniaethau mae'r trefnod hyn wedi gwneud. Ie, wel, dwi'n credu bod ni wedi cydnabod
bod hwn yn gam anferth o'r cynradd i'r uwchradd. Yn sicr, os ydych chi'n mynd o ysgol gynradd fach i ysgol uwchradd fawr, felly mae adborth gan disgyblion wedi bod yn gwneud â ond ddim o reidrwydd eisiau mynd i wersi yn ystod y cyfnod Pontio, bod nhw eisiau hefyd cael llawer mwy o gyfleoedd i ofyn cwestiynau, i wneud eu hunain yn gyfarwydd gyda rheoliad yr ysgol, y strwythurau, y digwyddiadau, y ffyrdd o weithio prosesau, a felly ni wir wedi addasu'r wythnos yn seiliedig ar hwnna, ond hefyd nathon ni ganfod o ran deithiannau cadarnhaol i fod e wedi cefnogi gofalwyr a rhieni i fod llawer llai pryderus a wedi datblygu perthynas waith dda iawn gyda nhw o'r cychwyn cyntaf a rhoi llawer mwy o paneli cyfathrebu iddyn nhw. Ac ni'n credu bod y disgyblion lawer mwy hyderus nawr pan maen nhw'n cyrraedd yn y mis Medi, ac ar gyffredinol mae'n dystiolaeth i awgrymu bod presenoldeb y blwyddyn saith wedi gwella gyda disgyblion lawer llai pryderus, mwy hyderus a cyn dechrau. Felly, dyna rhai o'r buddion allweddol, wy'n credu, o'n perspektif ni. Ie, yn sicr. Ac ni'n trefnu yn wythnos ola gorffennaf, felly mae'n rhoi cwbl o wythnosau i'r ysgolion fynd nôl i'r cynradd. Ond os ydyn nhw fwy o gwestiynau, maen nhw'n gallu gofyn nhw, ac ni'n sicrhau bod y dolenni cyswllt rhwng yr ysgolion. Ac ni'n gofyn yn gam mawr o gynradd i uwchradd, ac felly mae'r wythnos hwnnw yn ein helpu ni i fynd i'r afael o hwnna. Maen nhw'n gyffroes wedyn ni i ddechrau mis Medi, a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud o gyda'r disgwyliadau, a mae jyst yn symud pethau llawer yn gynt, a mae'n symud y rhwystr yna o'r pryderon ei ffwrdd. Diolch o fan chi. Andrew, mae gennych chi gwestiwn? Ie, cwpl fel mae'n digwydd. Wy'n gwybod bod chi wedi sôn cyn hynny am ble fyddwch chi'n mynd nesaf. So, sa'n gwybod os ydych chi eisiau dadbacio hynny ynglyn â i ble fyddwch chi'n mynd nesaf, a gweithio fel clwstwr, ond hefyd, bydde diddordeb gen i wybod fel arweinwyr. Mae yna ymrwymiad mawr fan hyn. Ydy e'n beth anodd i drefnu yr holl waith yma? O, na, dwi'n gwybod. Yn i gyd wedi ymrwymo. Eisiau sicrhau bod ni'n gwneud yn gorau dros ben dysgu ni, a mae'n ymrwymiad gan bawb i roi y cyfleitha i gael gweithio. Mae'n helpu datblygu'r proffesiynol nhw. Fe nathwch chi sôn yn fras yna gweithio dros i edrych ar y cynnydd mae'n ysgrifennu, ond nawr yn edrych ar wyddoniaeth technoleg Cymraeg, mathemateg, a ni'n gwneud hynny o'r feithrin i fyny, gan edrych ar y gwahaniaeth mewn transport ni'n cael, mae'n fod yn ddiddorol iawn. Gen i hefyd wedi datblygu cymuned dysgu sy'n wahanol wedi rhoi nerth i ni a ffocws ynglyn â datblygu y cwricwlwm a chyflenwi cwricwlwm, a mae wedi'n cefnogi ein ymagwedd tuag at y cwricwlwm yn ffyrdd o weithio i sicrhau fel y cysondeb. Gwych. Wy'n ymwybodol o'r amser, ni wedi trio ateb pob cwestiwn sydd wedi dod trwodd, ond sgwni, mae tua munud ar ôl gyda ni, a felly na i ofyn, ni'n cael tipyn o gwestiynau yna monitro a gwerthuso. Felly sgwni os allwch chi roi ateb cryno ynglyn â sut mae monitro a gwerthuso'r holl waith yma. Ie, ni'n cwrdd fel clwstwr yn reoledd bob hanner tymor, ac ni hefyd yn sgwrsio lawr mwy aml na hynny, a mae gyda ni berthynas gref ni'n trafod yr un themau cyffredin, mae hynny'n bwysig iawn. Ac yn ystod y cyfarfod, ni'n sgwrs ynglyn â'r hyn sy'n mynd mlaen o fewn yn ysgolion hunain a rhai eraill, ac ni'n cynllun strategol gyda'n gilydd, arolygu yn cynllun clwstwr, be ni eisiau datblygu. Ni'n gwrando yn reoledd ar adborth gamstaff, ni'n sôn am fonitro, beth sy'n dod i fyny, be allan ni weld, beth yw'r themau cyffredin. Ac wedyn ni'n tracio cynnydd disgyblion ac yn sicrhau bod ni'n gwybod beth yw safonau'n dysgwyr ni a datblygu'r rôl
cyfarfodydd cynnydd disgyblion a mae technegau tracio gyda ni i dracio cynnydd disgyblion. Felly, i ni'n edrych ar holl beth wahanol sy'n gallu gwerthuso effaith y gwaith ni'n ei wneud. A mae'n un o'r prif bethau yw y gallu gyfathrebu. I ni'n gwybod, sicrhau bod ni'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen, ac ni'n sgwrsio gyda'n gilydd ac yn parhau ddysgu'r perthnasau hyn, ac yn gwneud amser i wneud hynny hefyd. Diolch, Estyn. Wel, i ni nawr yn dod i ddiwedd hwn nawr, prynawn yma, felly diolch o galon i Andrew, Nathan a Kerry am ei mewnbwn, a hefyd diolch i chi am ymuno gyda ni. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, nad ydyn ni wedi llwyddo i ateb, please newch chi e-bostio ni, communications@estyn.gov.wales, a felly na ni ymateb i'ch cwestiynau. Ond hefyd gallwch defnyddio yr un cyfeiriad e-bost i anfon unrhyw aborth ato ni am sesiwn heddi hefyd. Felly ar ran pob un ohonon ni yma yn Estyn, diolch o galon am ymuno gyda ni, a mynnwch noswaith dda.